Iyantlukwano kunye nokrutharhuthwano zizinto ezicace elubala kumbutho we-ANC. Lo mbutho unawo namalungu aphezulu abandakanyeka kwizityholo zobuqhophololo norhwaphilizo. Kungoku nje lo mbutho ufuna amava kunye nobulumko kwabo bakhe bakhokhela. Injongo kukuphucula inkangeleko yalo mbutho. Sacela ke ngoku umongameli uThabo Mbeki uba abe yinxalenye yethu namhlanje. Yonke impelaveki uyawuma ngoMvulo ukwenzela uba sicubungule ezo ngxaki i-ANC ijongene nazo siliphondo. Singazigqibelela nje siphele lapha ephondweni. Into esiza kuyiqoqa izawunqumla ijikeleze konke irhanqe yonke i-ANC. Umhlalutyi wezopolitiko uGqr Luvuyo Dondolo uthi ukubandakanywa kweenkokheli zangaphambili kwiphulo lokutshintsha inkangeleko yombutho kungeza neziphumo zethutyana. Ayiyonto izathi bancedise ixesha elide okanye bancedise ukubheka phambili. Ingabancedise ukuthi baphumelele ulonyulo oluzayo kuba abantu bazabona ngathi bayazama ukulungisa i-ANC. Kodwa xa sijonga for ukuthi bamhlambe ingaba ingahlala nalo ixesha elide ayisoze ikwazi. Lo mbutho ukwameme inkosi, abezenkolo kunye namanye amaqela ngeenjongo zokumamela izimvo zabo ngemiba yophuhliso. Ndingulubaba Lodada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.